Alors, vous êtes prêts ? Donk, dir nou kouma larannkont finn pase. Enn larannkont kordial, fransh, e lodasite pou dir li kat verite. Li finn ena enn konverzans, e mo dir li avek enn gran sourir, me pou le bien-être de la population, se enn lamars sitwayenn le 13. E partisipasion bann kamarad, frer, ser de Lafors Sitwayenn la, e de personn ki pou adres lamars, se mwa e mo kamarad Bruno. Donk, mo bizin felisit tou nou bann kamarad, hein, de Lafors Sitwayenn, tou pou sa lodasite de dir le kat verite. Lesanz finn tre fransh e kordial e dan le respe de l'un et de l'autre. Finn ekout Nirschwana Ramgoolam, Xavier Duval, Paul Bérenger, e apre, tou bann kamarad inn koze de sa platform, de sa Lafors Sitwayenn la. E nou kontan ki azordi nou pe sorti la, pou ki Lil Moris sorti gagnan, pou ki Larepiblik sorti gagnan. E nou le trouv sa veritab fwaye, nou forz enn veritab sosiete de Moris. Donk, mwa e Bruno, tre brievman, nou pou adres lafoul pou sa platform sitwayenn. E randevou donk le 13, hein, a Port-Louis, devan laminisipalite, e nou pe zwenn lindi. Lindi. Lindi, nou pe zwenn. E mardi, biensir, nou ena nou. Mardi, nou lans tou bann zafer nou organize. Me nou, anfet, nou fini konn, nou fini pare, me non, parski li lakour. Li lakour, li ena bann dokiman ki li bizin soumet a lakour, li prezant se eleksyon. Me parti dakor avek, ou ti ena bann kondision ki ou ti emet pou partisip a sa? Non, me se pou sa ke nou rankont, nou gagn rankont elarzi, pou ki nou, tou nou bann kamarad vinn exprim zot pwin, ki zot gagne par rapor, parski nou, ou kone, nou pe fer enn mars sitwayenn, li inportan ki nou ekout lepep ki pe rode. Me dayer, mo remersie osi le kat personn ki akord nou sa moman la pou nou kapav vinn exprim nou, pou nou remont ver zot ki lepep pe atann. Me lor bann pwin ki nou dakor, ena bann pwin fondamantal ki nou dakor. Se pou sa le bi nou fer enn konferans de pres konzwin lindi, kot nou pou anons zot sertin pwin ki nou tom dakor lor la. Nou, exak. Nou de nou pou koze. Donk, mardi. Me letan nou regard osi, tou seki pe arive, se ki nou pe al ver enn konverzans. Enn konverzans pou le morisianism e pou ki sak Morisien, sak sitwayin trouv so boner a Moris. Inn ariv ler pou nou aret, kouma dir, nou aret viv sou enn rezim Pinochet. Nou sinser dan nou dir, nou fran e direk, nou kapav get nou kamarad lizie dan lizie pou dir seki ena dan fon nou leker, e seki resorti zordi, li osi inportan, parski se enn lamars ver enn landime meyer. Kouma se enn lamars ki nou fini koumanse apartir de zordi, la nou pe al ver enn landime meyer, nou pe al travay pou sa. E li inportan ki lepep kone, se ki zot revandikasion ki sorti anba, ki nou amenn lor latab zordi, e ki ena kiksoz, e nou tom dakor, ena kiksoz ki a diskite. Me li deza tre pozitif pou enn landime meyer. Donk, ke se swa lafrod, lakoripsion, konverzans total, nou batay se kont lafrod, lakoripsion e pou enn veritab demokratizasion.